Meim Unkel sei bloi Nas vun Karl Räder. Mein reiche, kinnerlose Unkel, sei Fraa, des is vun mir e Bas, der hot als wie e Warzegummer e riesig großi bloi Nas. Jingscht sagt er zu mer im Vertraue: „Ich hab mei Testament gemacht un hab eich, weil ehr mich so gern hen, 5 moie Wingert zugedacht.“ Mein liewe Unkel kann net leide, wann eener vun seim Zinke redt un wann eens uf sei Nas dut deide, als wann er die vum Berschte hätt. Drum hab ich streng meim kleene Ginter verbot, er werd jetzt 7 Johr, vum Unkel seinere Nas se redde. Sunscht kriegt er mit'm spanisch Rohr. Do neilich kummt uf Bsuch mein Unkel, weit reißt mein Ginter uf sei Aache un kreischt: „Gewitter, was e Gumpel!“ Ach, un ich derf nix driwwer sage.